Ab'eka nibagira ngu omugyenzi kwiha oburwaire bumukwata ebintu bikatandika kubagumira na munonga kyahika aha kushashura sente z'emibazi nikwo kwongyera kusiima ekitongore kya Uganda Prisons ahabw'omurimo ogu kikozire. Okweyongyeraho, owaakubaasa kuba yaija na ekimuri. Oburwaire bukamukwata 2007. 2017 yaaza omu marwariro ga Kampala baamuha obujanjabi. Akabangira ngu yatandika treatment eya 40 million per per dose. 40 million shillings per dose. Akayasya doses ina. Omugyenzi bamugambira nk'omuntu abaire ataine nshonga yoona n'ekitongore ky'ebyokwerinda eky'embohe okwetoroora eihanga Uganda. Ab'ekitongore kya Prisons bahaire ekeegi miriyoni 12, Chairman wa disiturikiti ya Mitooma yaashaba abaana okwongyera okureebera n'okutwaza nka ishebo nk'oku atwire naakora. Owing to the late's honesty, hard work and incorruptible character, the said officers have given a token of Mabugo towards the bereaved family amounting to shillings 1,100,000. Aba boona n'abaariire Katungi. Imwe mwinemu enjuma ibiri zi mwashomire nazo n'abu mukozire nabo. There are very few people. Aba n'abantu ababanganyirwe omuri Katungi. Naanye ndimu. Ojwekire mukuru w'eby'ebihome okwetoroora eihanga naagira ngu omugyenzi abaire ari omuntu w'amazima. On 19th March 1999, he was promoted to Senior Superintendent of Prisons. 25th March 2002, he was promoted to Assistant Commissioner of Prisons. Naaza kukora kyona ekirikubaasika kureebeka ngu omuzeeyi yaaba gye. Kandi obu murikubareeba hanuya, buzima bakiikiriize. Saasira omuheereza waawe Moses ofiire, omuhe obusingye atuure owaawe omu magara agatahwaho. Ekyo twakisaba turikuraba omuri Kristo Mukama waitu. Amiina. Omugyenzi Moses Katungi abaire ari Assistant Commissioner General wa Prisons akaija kuhuumura ebiro 16 by'okwezi kwa 12 omu mwaka 2021 abaire aine oburwaire bw'ekookoro. Gashakwa Ben Muhoozi omuri Mitooma.